coed rygbi, pêl-rwyd, pêl-fasged, trosglwad, athleta, Ffrangeg, clwb Almaeneg, tennis bwrdd, tennis, sioe gerdd, spelling bee, stwff Eisteddfod, popeth. Ers i mi dechrau blwyddyn 7, rydw i wedi cael profiad arbennig. Dwi wedi joio fy amser yn blwyddyn 7 yn gwneud sioe cerdd yn actio fel Goelan ac yn cynrychioli yr ysgol a'r sir mewn cystadlaethau gymnastig. Mae'r ddau peth yma wedi helpu fi fod yn ffrindiau efo pobl sydd mewn blwyddyn arall. Hefyd mae gwneud y sioe gerdd wedi helpu fi cael mwy o hyder yn perfformio o flaen pobl. Dwi'n teimlo'n falch o gynrychioli'r ysgol a'r sir yn y cystadlaethau gymnastig. Hefyd, rydw i wedi fod yn mynd i glybiau wahanol sydd ymlaen amser cinio, a dwi wedi fod yn y côr. Os oes siawns i gwneud rhywbeth rydych chi'n hoffi, cymryd y siawns, a peidiwch fod yn ofyn. Rydw i'n gobeithio rydych chi yn mynd i gael profiad arbennig fel fi. Pobl sydd yn poeni am creu ffrindiau ym Bro Edern. Cyn i mi dod i blwyddyn 7, roedd ni'n poeni yn gyfan am creu ffrindiau ym Bro Edern. Ond roedd pawb mor cyfeillgar ac at y diwedd o'r dydd roedd pawb efo ffrindiau. Jyst bod dy hun a bydd rhywun eisiau bod dy ffrind. Roeddwn i'n ofyn bydd neb moyn bod yn fy ffrind, ond es i rownd a siaradais i pobl newydd a nawr mae ganddo fi llawer o ffrindiau. Siaradwch i pobl newydd ac os mwy na lai maen nhw'n teimlo'n union fel chi. Pryd dyn ni yn flwyddyn 6, ro'n ni'n poeni am fynd ar goll, fel roedd y mwyafrif o bobl. Ond allwch chi gofyn i unrhyw un i dangos chi lle i fynd. Ddim angen poeni. Mae yna llawer o pethau hwyl rydych chi gallu wneud yn y gwersi, fel cymryd rhan mewn cystadlaethau, mynd ar tripiau ddysgu mwy am y pwnc a llawer mwy. Rydw i'n meddwl bod y gwersi yn Bro Edern yn arbennig, mae yna rhywbeth i pawb. Os ydych yn efallai mwynhau celf, mae yna llawer o cyfleoedd yn eich blwyddyn fel blwyddyn 7 i dangos eich creadigrwydd. Mae pob athro ac athrawes yn fodlon helpu chi mewn pob gwers os ydych chi ddim yn deall rhywbeth. Rydw i wedi mwynhau llawer o'r gwersi yn blwyddyn 7, ond yn arbennig gwyddoniaeth ble byddwch yn defnyddio offer newydd i greu arbrofion hwyl, ac Saesneg ble gallwch dangos eich sgiliau ysgrifennu a eich dychynnig i greu ysgrifennu creadigol fel disgrifio siop losin neu stori o dan y môr. Peidiwch â poeni oherwydd byddwch ddim yn cael eich siomi gyda'r dewis. Popeth yn wych yn Bro Edern a rydw i'n credu bod Bro Edern yn ysgol wych. Diolch am gwrando. Gobeithio rydych yn cael diwrnod neis. Gobeithio rydych yn mwynhau blwyddyn 7 flwyddyn nesaf. Helo blwyddyn 6, fy enw yw Zach. Gobeithio bod chi'n eisiau ddod lan i blwyddyn 7. Gwelwch chi yn fuan, hwyl fawr.